Asapunika Ratu Dwagung tiang. Sangsaya manah titiang. Apa buin gelah, Paman? Jani lan alih ya kemu, kéngkén ya. Yang kadang-kadang. Mamitang nugraha titiang Ratu Déwagung. Nak ngudiang bibi ngidih pelih. Nak kéngkén pajalané da ngudiang néwék tangkil. Okan gelah cening ayu nak dija. Putran Ida Anaké Agung, putran Palungguh Cokor Ida. Kéngkén okan gelah. Kategul ring sisining segara. Hah? Kategul? Wantah. Da kanti bang kategul sing bisa mabéla. Sampun ten prasida antuk titiang, yan kapinih pangkat atur titiang, urusan lunga. Yan alih kamu ka segara lan. Ada piring lah. Urusan, urusan, urusan. Ning, ning, okan ibu nak kéngkén, ning, unduk dadi bisa kéné, déwa kategul ditu. Lacur, Prabu. Lacur itu kéngkén, ning. Jengah manah titiang, ngelak aja titiang, Ibu. Ning, ngawinang ragané déwa jengah to apa? Ritatkala titiang malancaran ka segara. Bener? Kacunduk titiang sareng beli saking Pauripan, Bu. I Déwa ketemu. Begitu lantas kéngkén ngawin I Déwa kadi bisa mategul ditu? Titiang lemes, Bu. Hah? Mabadék, I Déwa lemes, no. Yang ajakin nganten, Bu. Yé. Ini belum, ini belum, tiang nak muni nih, Kang. I beli yang buat berdua rabi. Masa nak tua nyang, tiang. Ah, apa buin? Apa buin ibu? I Déwa bunga natah ibu né paling jegég, sing ada nyaingin dini di Harapan tiangnya aja ngredek ketemu lo tiang niku. Lah, ada tiang sakit hati ibu, sakit. Aduh, Ning, Ning. Yén kamanah antuk titiang, pinapiné patutné Ida Dwagung Putra saking Kauripan kantos mriki ka posisi jagat Pajarakan. Bener. Nika sampun lintang ibu nika. Dados yén kadi titiang ngamanahi, waluya pocong horiné riki ring Pajarakan kaungkap Ratu Dwagung. Duh. Jengah merang titiang. Saja, Paman. Nanti, Bu. Hei! Cai Agung Kauripan. Mula sing suwa-suwa dening anang waké sakit aja makin jengah saja waké. Mapan waké sing prasida ngusabang kéngkén kadi rasa sakit aja wakéné. Wong jagat wakéné. Séda Ida Beli Agung bersama parilaksanan cai. Jani ada putran gelah buka cening ayu. Buin cai malaksana buka kéto. Yén kéné parilaksanan cai, satmaka nulun ni macan betul. Jengah ibu, Ning, jengah ibu. Durusang mangkin busak penapian. Yén sing benyah jagat Kauripan, ibu sing suka. Gelah sing suka, Paman. Agung dia. Yén kamanah antuk titiang, becikang unén-unén dué. Waluyané ipun I Walang Sangit, waluyané ipun I napi wastané Bikul mangda ngrusak jagat. Nah, yén sing kanti banyak aja wong jagat Kauripan sing suka. Hei, sadé jani tanah nang kéngkén kadi rasa pengawaras wakéné. Sarana! Nah, nah, apa tekone? Wah. Aduh, wah. Wah. Hei! Ibu! Lenan-lenan wakéné jam makejang. Agung. Dini ba kéwehné dadi pragina. Dadi public figure raos. Yén sing tuutang, angsa tabuh. Yén tuutang, nyanan viral. Aget pelontos nasi. Yén amoné ba pidabdab Ida Dwagung nini di kauripan dija buin alih. Ada gé oknum né boya-boya ngaé usak-usak gumi. Koné kal ngajahin nglestariang seni budaya ada dini di kauripan. Yén amoné pidabdab Ida Sang Ngurayat ngorat pamekas jani ngicénin pamargi pragina-pragina lawas. Pragina-pragina drama né suba ngetop pidan. Dugas taun 70, 80 malih kicén pamargi ngatur ngayah masolah ngigel jani dini. Pang sing raos gén ngajegang apa adan nglestariang budaya, raos gén sing ada bukti. Né pragina jani ané ba lingsir-lingsir. Né taun 70 ané nu idup. Men api tau api tenar taun 70 ba sing nu idup, kéngkén ijing ngomong ngigel. Artiné kan mangkin polih ngayah. Lén mula yan ngigel ngajak panglingsir-panglingsir drama ané pido-pido, wih, uling mara mapayas di belakang, wih, aura. Taksu luar biasa. Mara macelep ka tongos mapayas lén baun parfumné ba malén. Yén di Bali baun parfum to malénan menurut umur, usia, yén alit, yén masuk mara TK, SD lah paling maksimal. To bau parfumné paling banter ya kapur barus. Yén ba masuk SMP, SMA, ABG raos niki sios. Bau parfumné pasti keras, menyengat, selak 2 kilo mabau. Casablanca, Gatsby, Bulgari, uli luar negeri. Nah, yén sampun lingsir déwasa, kadi ibu niki ring ajeng, dan dados kénten, bau parfumnya pasti lembut, turun kembali ke alam. Cenana, cempaka, jempiring. Nah, yén sampun lingsir, umur 60, 70, kadi pragina drama ring ajeng, nika sios, bau parfumnya kembali keras, menyengat, balsem. Minyak angin. Boréh. Apa buin yén suba kanti umur 80 taun sing ngidang tua uling di balé, buin ngerasa mangsit. Ditu demen ati raga dong angkale. Mangkin suksma niki ring Sang Werat, mangkin niki ring. Aduh. Nggih. Éméh. Rahajeng wengi sareng sami. Ci kuang semangat, ci kuang bergairah. Kuangan energi, ci. Ci nawang jani dini di kauripan. Nggih. Ya dah. Dini di kauripan jani apa-apa adané menyelenggarakan bulan bahasa. Bulan bahasa. Bulan bahasa, ci makanya semangat harus mengikuti itu. Koné ngajegang nglestariang budaya, apa adané tradisi. Cang ba melajah bulan bahasa Bali. Ba melajah bahasa Bali, ci? Oh. Nah, né baru kok cocok. Seken ci bisa bahasa Bali. Ibi cang ba nangkil ka griya. Nangkil ci ka griya. Tiga saji. Bisa ci matur. Bisa lah. Seken né. Ka griya cang, tiga saji ngumbuk cicing, Bang. Oh, Nak mula Ida madué seneng mula kén asu. Kemu cang ka griya. Ah, begitu. Lep cang ka griya, kung, kung, cang cicing. Kung, kung, kung. Matur cang kén Gus Aji. Inggih. Aduh, Gus Aji, atu madué asu. Asu atu ampun madué putra. Ah. Ci asu madué putra. Di griya. Di griya apa? Men cicing Gus Aji to. Cicing Gus Aji. Sangsot sebutin. Gus Aji madué cicing. Nah, ada Gus Aji madué asu, cicing Gus Aji. Ida Gus Aji madué asu. Kemu cang ka griya. Oh. Kongkong keneh cang kan kéné. Pasti ba cicing ni galak sajan, pasti ngelah panak ni, kéto keneh cang. Kan cang mamunyi alus, Gus Aji asu madué putra. Aduh. Sing makejang, sing alus, sing. Engkén. Harus ada mamadan ci melajah, perlu melajah bahasa Bali, ada sor Iring cang, iring cang Ida ka jaba. Engkén. Oh, ya udah Bang Griya kan meneng jalané to. Oh, nanya Igis to. Oh, cang nyupir to. Oh, ci nyupir. Oh, begitu. Ada yang mau jalan motor. Ah. Mobil lah. Mabaos Ida Gus Aji. Engkén. Aduh, Tut. Adi adéng-adéng di jalan mobilé, Tut. Gigi kuda ko, Bang? Mun cai matur. Untu patu. Ah. Mobil untu. Mobil Gus Aji. Eh, dia pén Gus Aji, dia pén Gus Aji, yan ba mobil yang tetep gigi. Ci yang begitu patuh ci cara kak cang yang begitu. Engkén. Kak cang boleh ni puan, negak di leneng di anggul-anggul. Gus Aji lunga bo. Oh. Waktu motor. Oeng gitu. Hah? Matur bo kak cang. Gus Aji, Gus Aji, dongkrak tu ngeleder tu gitu. Gus Aji demen masang dongkrak. Sing. Nah, to pemakané perlu dani raga to ngajegang budaya, ngelestariang budaya ané ada di Bali pamekas nih. Pang nawang iraga sor singgih basa. Sor singgih basa, alus singgih, alus mider, alus sor. To perluné bulan bahasa nih. Saja. Program dané Bapak Palungguh Gubernur luar biasa. Saja. Ini maro ya. Hari Kamis harus mabusana adat Bali, mabasa Bali. Cang jumah bo ngaé peraturan. Engkén. Setiap hari Kamis pokokné keluarga cang jumah, panak cang, kurenan cang, mantun cang, onyang harus mabasa Bali. Yén sing mabasa Bali, magena 100 tali. Oh, besik ngomong bahasa Indonesia, bahasa Inggris, 100 tali. 100 tali. Gitu. Setiap hari Kamis to. Oh. Awang ci sangkal hari Kamis. Adi gitu. Cang hari Kamis sing jumah. Jeneng ci, ci pang sing kena-kena to. Yang kena cang ini juga cang kena sik malu to. Apa? Ci to. Wih, Déwa Ratu. Nggih, nggih. Pamargan Gusti Patih. Cuk. Dané Gusti Patih. Nah, ini ke gue. Encol gitu dari pulang sana. Penanganan, penanganan. Apa yang lanang ini tadi itu? Oke. Iya, Ratu. Sugra, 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 Gusti Patih. Yén kéné cebeng ci, maka cina ci, keneh ci liang ni. Nggih. Liang ba keneh ni, keneh, keneh. Pun pang tiga nunas tu. Oh, kéto. Nggih. Pasang ci gén keneh ci. Tapi men pengayah tu. Misal pun wus makarya, nunas lungsuran. Ah, nunas lungsuran. Nggih. To gén ci keneh cai. Kabrebehan gumi sing taén ci kenehang. Wah, ini Gusti Patih mara ya. Yén ngurusan jagat, ngayunin jagat, ngayunin napi luir panjak niku ten tiang madué urus ni. Sampun wénten madué urus niku Ida Sang Prabu sané ngayunin. Da kanti ci ngorin bena, bena suba nawang, bena ngiring Ida Déwa Agung Lingsir, ampun, né patut negak jagaté. Ampun, yang uning no. Kéwanten kabrebehan jagaté buka jani tawang cai. Brebeh menapi niki? Ten ci rasa ngerasang to. Nang tolih ngenehang bena jani panjak-panjak ci dini rasa mertané ada nyuang. Ya. Sing celeg-celeg upapira keneh ya ngilang makejang sing ada ngelah apa. Mih. Bih, tuh. Yén ba monto panjak makejang napi malih kirangan. Patut ngajeng sampun nunas sampun. Ah, ané kéto-kéto nyidang ci nolih. Nggih. Kéwala ané sangsara, ané sayah, né sing medar-dar, taén ci ngenehang to. Taén Mimi Ratu, nyama, adi telah adi besultan. Mimi Ratu. Ya. Né, né. Yén sing mula gegodan né sing kekeni, panjak bena tawang cai. Ratu, sami minab iku nunas ipun. Tiang taler Gusti Patih. Ring carik, mangkin ring carik. Yén dija kadén penangkalné, kénkén dingeh cai ada pekeng petaniné. Wereng sami ampun berbelo. Bikul, walang sangit. Ring cari ampun delak muka. Coba buka raos bena mara, rasa ada nak nyuang. Pak Kardin, nyama-nyama anci makejang. Ci ngelah carik kejang ci. Cang di mana sing ngelah carik, ngelah lengan kan cang mau gaé, cang lemah peteng, todong lemah baé, cang sing ngidang méh kreditan masih. Kéwala, di subané lantas Ida Sang Prabu gering ini bokeni Ida ngayuning. Betul. Suba lantas nyangkepang bebaosan ngiring Ida Hyang Maha Yati, Ida Bagawanta duéné. Ida lantas mutusan patut jani Ida Sang Prabu nglarang upakara. Oh, sané ring balé banjar, sané majajait nika. Yé. Mangkin pun, sané majajait ngayah ring balé banjar nika. Pacang ngayah makarya niku tu. Yé, Ratu dong. Dong, ngudiang kadén cit panjak-panjak ngayah tu. Cit pada menan titiang nika pacang adol niku tu. Ada manten kadén ci. Au. Seneng ci bisnis ngotak ci. Mangkin, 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 tapi kayunin Palungguh Gusti. Né jani. Nggih. Ulengang keneh ci jani. Inggih. Betawang ci boren bapa cai keni unduk bumi kabrebehané yén tekeling ija gegodané bapa sing kondén nawang to. Nggih. Lan jani upah ayu guminé. Oh. Menjalaran ban ngruat sahananing mala letehé. Nah. Ring segara nunas pamangetian. Di posisi jani raga nangun yadnya, oh, pang nyak sida pura gering rupa ke pang nyak sida ijab. Sab-sab merana. Nggih, inggih, nah, nggih, sampun kénten titiang sairing. Jani. Titiang sairing. Mangkin nak makejang suba nyén sumuyub ngatur ngayah, nggih, cenik kelih tua bajang. Nggih. Sing ada nawang peteng lemah, makejang nangun karya niki pang ci nawang makertiasa kén guminé. Nggih. Jani kéné ban. Napi mangkin? Ci sing dadi nu kéné keneh ci. Nggih. Dadi abang jani. Mapan nu ngalih dedauh anggian jani kal ngaturang yadnya nini ngepah ayu guminé. Suh makejang bos siaga ya. Para serati bo pangayah makejang. Sampun jangkep puniki. Nganteg panglingsir-panglingsiré ané dot ngertining jagaté. Nunas tirta kanti kema kateleng segara pang cai tawang. Panglingsir jagat drué. Ah, to, to, iwasing, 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 to, to. Palungguh Ganésa, sampun ketun. Dong suba kali kéto. Yén sing kekang ngertining jagat. Nggih. Sing tedun panglingsir-panglingsiré kanti kal ketengah segara. Segara. Dané Tuan Haji Ganésa taler tedun. Mih. Kéné yén apa wikan ngamel jagat. Oh, banyak sing tangkil, banyak aku tangkil. Ayo. Makejang panang. Pang sida paripurna guminé, Ben. Pang sing ada jenala apa-apa. Dasa mala pang ilang lan lebur jani. Pang sida paripurna makejang. Wih, Déwa Ratu. Nah, jadi Jero Ganésa padahal sing bani numpang bémo, nggih sing bani. Masa? Tahu, orang biasanya numpang bémo. Nih. Kéto. Jani semuyung kayun ida. Jani kéné jagat ini. Ah, jani mapan bener pang sing élah-élah, yén muntu satian ida mamargi, benak-benak jani. Sampun rauh ring penepi. Wih, sampun rauh. Sampun tedung saking dukun nggih. Benak-benak jani, benak. Oh, tedung. Benak, benak, Yan. Benak. Cai jani. Iya, benak. Benak, benak. Panglingsir, panglingsir, benak, benak, ya. Atiku lesu sampun nuwun pada utami niki. Belang mundur, Yan, belang mundur, Yan. Ambil mundur, ya. Sangku, sangku, eh. Bener. Nggih, tiang ambil. Semua, semua ratu. Nggih. Sampun édang. Ratu panglingsir sareng sami. Titiang mangaraning karya puniki. Titiang ngangganing Ida Dwagung Lingsir ngaturang suksemaning manah ring suéca ledang ampun sareng-sareng makerti sapunika. Inggih, yén sapunika, lesu pisan kepada Oh, mai sangku. Hah? Jani banu ci sangku, salina kita linggihang malu. Sangku. Bener. Bener, nggih. Sing san dadi maketel bedik tenan, pasang jenala adané. Kamu. Nah, pang kéto, Bu. Lang naké, bener sing dadi kéto. Lang lencok, lang lencok. Lang aji bang sing cang siam nin. Nah. Kita mangutama langsung misi bunga. Oh, mula kéto. Oh. Cang siama cangkin. Nah, nah, nah. Sampun, Tu. Bung. Nggih. Mapan suba dedauh ané patut kamargiang jani. Nggih. Sinada pang jani. Dauhin serati tukang bantené makejang, nah, pang sida manjang banten dini jani kal mamargiang upakarané. Nggih, ya, Bu, kita titiang naon paotek. Nah, cai nada pang jani malu. Panyeroan, panyeroan makejang, serati, panganten, pangayah banten, dabdabang, dabdabang upakarané, mapan suba kalah lakar nangun yadnya. Dabdabang, dabdabang. Nah, pakai itu deh. Ayo, lo, lo, lo. Suud ke mana, ayo. Nah, sini. Ayo. Nah. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Nah. Oh, cantik banyak. Jangan, jangan. Blang, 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 aduh, banten. Né, kemuran né banten né. Payas né jegég né, banten sing bisa. Nah. Nah. Nah, dalam soal dia. Nah. Blang, blang. Nah. Sangga, sangga, belum keluar di masjid, Dok. Nah, kalau di tengah. Belang pang sing kanti pelih, pangider buana né. Cai ngejang sanggah cucukan. Tulut pukul apa? Tulut. Ah, né, né, né. Bung. Ya. Mapan suba jangkep pawilangané. Pah-pahang ija tongos pabantenan né. Jani, ané barak, ané barak, Lon. Nah. Pangayah rejang apa luwene wewalene? Wewalene tu? Ah, bener. Inggih. Jadi pangayah rejang mangkin dulu sengenying, dulu sengenying. Hei. Nah, ibu tunggu, saya tunggu. Hei. Oh, boleh sih, gua nak rejang, dulu, dulu, dulu. Rejang déwa ya, rejang déwa. Alit-alit duwé rejang. Layu payas rejang déwa, ling jam 2 payas. Nggih, bener, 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 bener. Kéné liwate. Kéné banyak-banyak reda baktiné. Kéné nggih, Ida Déwa Agung. Nah, wéh, mapan suba jangkep walené. Jani, menak Ida Déwa Agung Lingsir. Mangda Ida ngajak kami. Keris, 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 keris. Inggih. Inggih, Ratu Agung Lingsir makakalih. Duaning sampun jangkep puniki pawilangané genah yadnya duéné. Iki sampun ring pasisi margiang ring panjak-panjak duéné. Duaning Ratu pinaka pangraja karya, né nuénang karyané mangkin. Titiang nunas ledang, mabaosang picang baos sadurung yadnya puniki kawitin titiang. Paman, men pemangkuné patut muput ya. Ya dah. Titiang sajan pesan, cai sing ingetang petugas. Ini pada di panitia, titiang. Ya, udah, udah, udah. Aduh. Ledang, alan mau jadi nah, kawéntenan duéné. Bro, titiang Ratu Agung Lingsir sareng kalih. Inggih, Mangku. Puputang mangkin yadnya duéné. Pesan bapa ditu kaya ngene. Dene, dene. Yang jelema soleh-soleh saja jebok getok ke sana. Mangé niki, Du. Ada niki, ada mané niki, Du. Enggak. Ini lagi ina-ina kaki dia jelema sajan. Aturan-aturan ditu yang Iya, iya. Sugra niki bakula dué. Oh, bakula. Balung segara, raos segara, segara, segara. Kampel malu, kampel. Apa karo kartawan malu. Peras apa, Mon? Pengayah, pengayah warga sari. Sari. Cekeran, oke, cekeran. Oh, pengaton. Lagi nang limang kali kan, apa? Pengaton, apa? Santos malu. Suba pada sayang tu pokoknya. Apa konten? Apa nyangkep sami, apa nyangkep mangku nggih, jadi tinggal anu manten. Antep kan mengkano aja mangku nih. Ayo, apa nggak tahu? Om Ananta Sarana Nama Swaha, Padma Sarana Nama Swaha, Prasada Siddhi Sarira Siwa Suci Nirwala Nama. Bangunan, bangunan, bangunan. Ayabang, ayabang, caru, ayabang, caru, bang. Ayabang, ayabang, ajak pekerjaan, ayabang. Sang Hyang Triutus. Tansah manti sira dalem sidi karya. Aminta sih. Wipraya. Ring sasabren. Asumalani. Segara Kerti. Margiang, margiang. Lamakaning sida jagat ica. Para rencang, para prajak sami sampun ngaturaken. Tansah manti kepraya. Puniki nugraha Ratu. Ana bur sekar. Para nugraha pakulun Ratu Batara Hyang Baruna malinggih ring tengahing samudra. Lendang Ratu Batara mangkin nugraha ring banyak-banyak Ratu ring penepi siring ring jagat sami mangkane sida paripurna jagate puniki. Mapan mangke tansah sira dalem sida karya. Aweh ta kita tetadahan Prabu. Lah rasa sampun kita dadah. Rek, pamulih ta kita maring ungguan ta. Watak bersama. Ah, enak mangkin tanda sajira, kala. Waduh, antuk kabeh. Om Panca Brahma Mandala Kajapan. Om Yagra Sri Maya Mawir Senada Mulih Pada Luar. Om Panca Batara Ari, Om Sarwa Karya Karma Prasidanta. Om Sidi Mandi Kakedep Sidi Mandi Sampurna Nugraha Yunama. Baktiang, baktiang, puspang, ya, puspang. Kang Ida Rena, jani pang sing bin kena sasam merana jagat. Jani, oh, jani cinahang bakti raga dadi panyeroan, dadi pang dini raga pang slamet rahayu konyangan nanang Rastiti, Rastiti jani. Om anugraha manuara. Apa nuus? Sida sidani yasa. Sida karya ikanayat. Mangké amuit sira dalem sida. Menawa anak kirang langkung. Sama sampurna. Ri Hyang Hyang Sinuwun. Wong wetek buta buta. Kita buta buta. Kamulih mriwanta nuwatu. Pasang sarga kita maring désa. Anglaraken Dharma Jati. Jani, jani, bangun, bangun, lanang, lanang. Ulun, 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 lanang, lanang, ulun, ulun, lanang, hiderang, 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 ulun, Mapan jani suba niwadan katur yadnya, dalan matur ring Ida Déwa Agung Lingsir, ledang Ratu Pedang Lingsir. Inget-inget yan ngaba né luluan nu do jangan dipasih bin raga ngrereti ngrereti. Nggih, bagian titiang nika Kang Mangku, mangkin jaba tangi Kang Mangku, budang. Sesari ampun kutang niki. Ken. Oh, utang madaging minab transfer dia malih, Bos. Nah. Tadi masih liun dah bedik nah. Ampun nggih. Wah, tugas nggih. Wah, Aduh, titiang sampun puput. Inggih, tuan sampun itu, raris, raris. Oh, ya, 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 ya. Lebar ulun caru malu makejang. Nggih. Pangaya, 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 ngambil, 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 makejang caru. Nah, dong, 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 bertukar nah. Dong, dong, masih. Masih, masih, masih. Nyang, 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 nyang. Pedas, pedas. Main, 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 main. Pedas. Pedas, pedas. Inggih. Sampun, Du. Duh, Déwa Agung. Yan puniki sampun mamargi yadnya duéné. Mugi riwastu sangkaning upakara puniki mawastu jagat duéné degdeg kajati mula. Nah, mangkin duaning puniki kawéntenan duéné. Raris Cokor Déwa nglabuhang wacana ring ipun panjak-panjak duéné sané makardi indik yadnyané puniki, Ratu Déwa Agung. Nah, suksma gelah kapin subaktin Paman, kita masih panjak. Disubané sida Paman nglaksanang pangruatan madan purwati ring sab-sabra. Rana puniki nggih. Pang sida sahananang né sing beneh pang mandadi déwa. Sahanan buta pang dadi déwa, mapan pang sida gumin gelah nemu né madan kemah ripah. Inggih wadah patut kadi punika. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Ledangang pisan titiang wewehin baos beli sakadi mangkin. Pamekas, Paman. Inggih, titiang. Kita masih panjak-panjak gelah ri sajeroning jagat. Ya. Apan pamargin upakara yadnya suba sida mamargi antar. Dumadak dumadik, sih Ida Hyang Parama Kawi, sangkaning upakara yadnya ané madan asepit sari, katur maring Ida, sida lantas Ida mapaica sinar suci, tur maning ngawinang prasida jagat lan sadaging jagat Baliné gemah ripah loh jinawi, rahayu sukerta ingkang jagat. Sané mangkin beli. Adi, nang déwa ngaksi. Inggih, Beli. Yén moné kaluwihan segaran déwané benang jani. Né mulané lati beli. Inggih, Beli. Lugra, lugra titiang Ratu Dwagung. Engkén, Paman? Menawi niki sampun pikenohnyané, Palungguh Cokor Déwa nangun yadnya niki ring penepining segara, sané kabaos Segara Kertih, Ratu. Tuah misi buka ratos. Tut. Pamané, kéwanten singgih Ratu. Duaning sampun sida mamargi, napi sané margiang beli pinaka yadnya, sampun nantar, sami punika malarapan antuk manah suci nirmala. Duaning cingak titiang né mangkin, panjak-panjak duéné sami sampun lesu, sampun madaging taler napi sané aptiang beli, né kinucap nangun Sat Kerthi Loka Bali. Sampun sida mamargi. Panjak-panjak gelah jak makejang, mai ka purian. Nunas malu. Disubané pragat nunas, jalan puputang nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, malih pisan matur suksma. Taler nunas tepuk tangan Ratu Ida Dané sareng sami, sapunika sesolahan drama gong olih Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas sampun prasida tampil ring penutupan Bulan Basa Bali ring rahina mangkin.